Hai Sobat Embongan, hari ini kita berada di Kampung Wisata Mustika Toyaning, tempatnya di Tawangrejo, Kayen Kidul, Kabupaten Kediri. Yang baru tahu channel ini, boleh like, komen, dan subscribe-nya.
masih bersama channel Lembongan. Hari ini kita berada di wisata Mustika Toyaning, tepatnya di Dusun Tawangrejo, Kecamatan Kayen Kidul, Kabupaten Kediri. Yang baru tahu channel ini, mohon bantu like, komen, dan subscribe. Masih bersama channel Lembongan. Di sini wisatanya adalah aliran sungai, sangat sejuk sekali. Teman-teman di daerah Kediri dan sekitarnya datangi wisata ini, wisata baru di Kabupaten Kediri. Tetap patuhi protokol kesehatan, menggunakan masker. Masih bersama channel Lembongan. Sampai jumpa di video selanjutnya.